guys, kembali ke Jara. Ini aku bakal unboxing paket lagi. Kira-kira nih paketnya apa? Soalnya enteng banget. Karena waktu itu ada yang ngomong Kak selalu pakai gunting gitu karena waktu itu tuh paketnya tuh kayak plastik doang. Kali ini kan kardus. Terus aku coba nih pakai cutter. Nih mumpung ada cutternya ya. Warna hijau gak tuh cutternya. Tabuki sama-sama ya guys. Aku kalau pakai cutter, kalau pakainya styrofoam ya ngilu guys. Nah ini dah kebuki ya. Coba buka, kalian aja ngeliat apa ini guys. Ini apa guys, kita coba buka bersama-sama. Kok gak mau keluar ya, jangan mancing-mancing aku. Kita buki sama-sama lagi, berusaha mengeluarkannya bersama-sama dengan kesabaran yang penuh. Kok dari tadi gak bisa keluar ya? Ini tuh apa ya paketnya gitu kan, aku jadi penasaran guys. Keras banget ini. Gimana cara itunya? Ini tukang paketnya gimana ini kebungkusnya? Nah itu udah mulai keluar tuh. Diketok dulu. Susah banget guys bukanya. Harus pukul lagi. Coba ya. Apa ya kira-kira, soalnya aku sudah penasaran banget. Akhirnya keluar guys, nggak tidak terdorong ke dalam ya. Iya, keras banget. Ini apaan ya? Oh, miripnya Gius. Coba lihat apa ya ini. Ya kardusnya seperti biasa ada penyok ya. Kalau paket dikirim online tuh udah jelas penyok. Ini apa lagi? Ini apa guys? Oke aja ya, penasaran. Oh, topi untuk kalau hari panas kita bisa pakai ini. Topinya aku beli warna hitam ya guys, topi. Ini dia. Sebenarnya sebelumnya aku udah punya sih yang warna putih gitu, tapi karena ya gitulah, aku mau beli yang lagi yang hitam. Ini tuh kayaknya hitam atau abu-abu, aku nggak tahu guys. Jadi ya segitu dulu lah, bye.